Шупашкарти шкулсене республикӑри паллӑ ҫынсен ячӗсене парасшӑн. Халӗ сасӑлав пырать. Василий Чапаев, Виталий Уруков, Алексей Крылов, Геннадий Волков, Михаил Афанасьев. Пӗтӗмпе 10 ят. Шупашкарти шкулсем ҫак паллӑ ҫынсен ятне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Сасӑлава кашниех хутшӑнма пултарать. Ун валли вӗрентӳ управленийӗн сайтне кӗмелле. Хальлӗхе пин ытла ҫын хӑй сассине панӑ.